Abeebembezi b'ekibiina kya NRM omu disiturikiti eya Bushenyi boorekire okwerarikirira ahabw'enshonga y'abahagizi b'ekibiina okugira ngu tibarateere karuru ka Purezidenti Museveni ngu ahabw'okuba yaasingire. Tushangire ngu abantu tibakuteera akaruuru. Baine omuze gw'okuguma nibagira ngu ekya Museveni kyagize kita? Ngu ekya Museveni kyahweire, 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 kyahweire. Bakihitsya ebiro 15 kuteera, boona baguma omuka. Na munonga abamwe abakuzire baremwe nk'okuzayo kuteera, abakabiri ababeze buri omwe aze omukye. Hati itwe muzeeyi twaza kumurabyaho na n'ekiki n'ekigaro kyona kihwire twe kwonka shi turamuheereza abantu abaraze kubanza kusayininga nabo endagaano tuba tutamumara amaani. Bagambire ebi barikutongoza okurondera Purezidenti Museveni akaruuru enju aha ndiijo n'ekigyendererwa ky'okwenda ngu aiheho obucweka kinaana ahari igana. Tihaine ou naajumire. Omuntu weena arikunyanga anyangire ekindi. Muzeeyi wangye niwe yaabaire ari Political Assistant wa Raphael Magyezi omu karuuru ke arikuruga Kongo. Akaija owaitu, Magyezi yaaraara omuka, tituramubingire, akarya omuka, yaaraara omuka, twamurondera akaruuru katansi yaakasinga. Tituramureebire ngu naaruga Kongo, tituramureebire ngu akaba ari omunyakaturiki. Niinyenda tuteere akaruuru k'enshonga. National ekaija 1973 ahabwaki abanyabubaare mwabaire mutakatungaga amaizi? Nimwenda okwehoreza abeebembezi abaratumbikirize? Abarikumanya chairman wa nrm, abarikumanya nanka na nanka tukabaasa kukonekitinga gye, kunetiwakinga gye tukareeta obuheereza. Omugandi abatuura omu disiturikiti ya Mitooma na munonga omu gomborora ya Kabira hamwe na Kabira Town Council boorekire okwetomboita ahabw'enshonga y'oburofa. Babigambire obu okwatsire ebendera ya nrm ahabw'abakazi ba Mitooma, Rebecca Kyarampe Namanya abaire naronda akaruuru omuri Kabira. Ijuke abantu kumwiza kubahikamu ahabw'okuba ekyo nikyo kizibu ekiriyo eki ndeebire. Omuntu ku akumara kugyenda amadaara agateera ahansi, itwe kuguma nitukunuya nitureeba ahaiguru tihaine eki tutakureeba. Sente ezirikwingana miriyoni 59 n'obundi bucwekacweka. Omu miriyoni za 59 harimu miriyoni 20 z'okurabaraba omu ishaza, harimu miriyoni 7 n'ekicweka n'otundi tuntu za tawuni saviisi. Madamu, ezo sente nizo zikundusya. Nooza kuzitukozeseza ota? Ahabw'okuba ezo n'ezaitu, ti mushaara gwawe. Abatuura nibagira ngu n'obuheereza nibutambura akasooho omu disiturikiti yaabo. Amarwariro gaitu emibazi tekumara neeba eri mikye ahabw'okuba nka Kabira Town Council twakiira Mayanga, Rurehe ezi egombolola ezituhereire kandi oshanga obundi emibazi yaaba mikye. Amashanyarazi agu waareeba gari orubaju rumwe. Akacweka nk'aka Rwakitura amashanyarazi tigakahikire. Amaizi naitwe tugaine amwe aha hariho abatakagatungire. Arikugarukamu enshonga z'abatuura, Rebecca Kyarampe araganisa okwebembeza enshonga z'abantu omu byanga. Reeba ekireebwa omwe, omuntu wa buriijo ariyo naakuza omu paramenti ahabw'amaani gaanyu. Kandi ogwo omuntu wa buriijo naaza kuguma naimwe, ahakuba amaani gangye nigo maani gaanyu. Naimwe mumpaire amaani omu bwebembezi obu ndiho, omu businguzi obu ndiho, n'okugira ngu mukeega kweshariramu, mwamanya ngu obushoboorozi naimwe mubwine. Gashakwa Abraham Muganzi.